Aneuk miet beuet kembali kepada pokok. Nyoe beuet geutanyoe harus tabantu, harus tajaga. Sama-sama tasadoh, sama-sama tabantu. Di teungku geukaroe aneuk droe di sinoe, droe neukaroe aneuk droe di rumoh. Bék sampai aneuk geutanyoe sibok bak panteue jaga. Ingat, leubeh-leubeh pemuda-pemuda, di mana saja, di gampông mana saja, baik di sinoe nyang hadir atau nyang neudeungoe suara nyoe di rumoh ban neuduek. Bék na generasi pemuda dalam satu desa, dalam satu kota, dalam satu tempat, pemuda nyang roh dalam 5 P. P pertama, pemasok. P kedua, pembeli. P ketiga, penjual. P keempat, pemakai. P nyang keulimong, pengajak. Pemasok sabu-sabu, penjual sabu-sabu, pembeli sabu-sabu, pemakai sabu-sabu, pengajak sabu-sabu. Meunyoe na 5 P lam generasi bansa, anco, anco, anco. Neupatéh. Aneuk muda meunyoe ka keunong éh, meunyoe ka keunong sabu-sabu, ulée singét. Nyang meunoe ulée. Tapi pagi, pakon singét ulée, bék that pampa nanti. Tanyong lé Teungku Imum, "Hai muda, jiôh ka poh 6 lewat, ka beudôh kajak azan deh ka maghrib." Teungku Imum, "Urusan azan droen, bék na yue bak lôn kutumbok uneuen teuk." Hana yo lé Teungku Imum, éh ka keunong. Beudôh Teungku Imum geujak u meulasah geujak azan. Cok mic geuazan. Allahu Akbar. Hai murok ureueng tuha, Teungku Imum. Hai goe gana, na hai goe dua aneuk lagée gawang Barcelona. Na meudua-dua goe geutran, bu ka meutumpôk geuh. I musu mi, lhée goe, mupéh keudeh. Awaknyan bak panteue jaga bunoe, hai peubuet laén cok gitar. Teng gerdeng teng teng, udeb padé maté kaméng. Di gomna di lontan ada na tan meusampoe meukudere basa boh badan. Gatai kudé garo sabe jula malam. Gatai lonte raun sabe kota Medan. Sungguh mati aku jadi penasaran. Orang mati bangun lagi baca koran. Geubeudôh lah ureueng baca koran, hana soe lé pike pih. Sibok ureueng ngon wifi, sibok ngon ureueng dunia maya, sibok deungon Facebook, sibok macam-macam dong sibok. Di manyét ka geuéh lhée uroe na hana soe seumanoe, geubeudôh jak manoe keudroe geuh. Lheueh geumanoe geulôb lam kama, geuéh jak kapan katan. RBT, keunoe kajak lé, hok kujak, kudak bloe jak kapan. Trok keudè tanyong lewat keudè. Peubuet keunoe. Nak bloe jak kapan keu soe, keu droe. Ka maté, ka maté, ka lhée uroe ka kuéh. Lé geusok bajée-bajée ju jak kapan di keudè, geuék lé RBT, keudeh bak kubu ju. Geucok cangkôi-cangkôi ngon lagu kuh, wuah, wuah. Geuéh keudroe, geutanom keudroe, na geutalkin keudroe. Adoh ukeue nyan. Mami akan inoe tajok beuet, teumé talkin tanyoe mak. Insya Allahu Taala. Sibok, nyang ngon lagu. Gatai kudé, garu sabe, jula malam, gatai lonte, raun sabe, kota Medan. Itu zaman. Jadul zaman dulu, cit noe apam online di Aceh kujai. Idrop Banda Aceh, idrop di Lhokseumawe, idrop di Medan, macam-macam. Jameun daerah lôn di Pantai Labu peue kheun. Ban troh dari moto Pelangi aneuk dara sok siluweue super ketat arat padat, peue geukheun lé ureueng Panton. Ih, hai barang Medan. Cit noe barang, ih, hai barang Panton Labu. Di Panton ko le barang nyan. I Banda Aceh meusipreuk. Lôn pernah ditawarkan lé apam online. Sithon nyang ka u likot lôn acara dakwah di Krueng Raya, lhée lôn jak. Lôn woe keudeh meurumpok di simpang Jambo Tapé. Teungoh lôn jieb-jieb bubur di sinan. Trok lhée droe ni inong berpakaian super ketat ala paratnya. Hana ipakek cadar, hana ipakek jilbab, trok bak kamoe tanyong inan. Nyang ujong-ujong apam online cit. Na ngon lôn itanyong ka na ipeugah haba, padub simalam. Na 50, bang. Mam nyang 50 ka tinggai laju nyan, yue balée laju jeuet. Na 200, na nyang sijuta. Nyan sijuta bak hotel, paling rendah bak losmen. Ah, tatanyong, pakon lagée nyan buet keuh, bang, ayah lôn ceumatok tanoh blang, mak lôn ceumatok tanoh blang, lôn han sép biaya, lôn han sép biaya, lôn han sép biaya. Nyan alasan han sép péng rupa jih. Menjual diri, ikheun lé ngon lôn sidroe teuk. Hana malée keu ikheun wanita murahan. Stop bang, kami tidak murahan, kami dibayar. Memang beutôi bayeue. Cukôp anco generasi bansa uroe nyoe gara-gara narkoba. Geuazan. Lewat geuchik geu-eu ka hana su azan lé. Geuék com lasah geu-eu Teungku Imum maki kau langét kau. Oh, ka wabah kira Allah. Beudôh geuh yo, beudôh. Oi. Azan habéh lah. Geucok mic geubi pengumuman lé Pak Geuchik. Pengumuman, pengumuman. Deungoe lé awak mabök, pungo mumang, pungo mumang. Mangkok aja teungoh pungo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, ka maté lom. Ka neuwoe bak Allah Teungku Hasan bin Teungku Husein. Ikuk lé aneuk muda bak meulasah, sabab toe meulasah ngon panti jaga. Pajan! Deungoe lé Geuchik sang na awak kuk geujaweueb, "Ayo!" Ikuk lom, "Pakon?" Nyoe ka tanyong lom, "Wa teuga tari azan!" Cukée-cukée sabe nyan ka, na ka deungoe. Cit ban lôn kupeugah, lôn keuimong ureuëng ka tuha bagai maté, ka maté. Nyan ka gurôh paspor kujak nanggroe laén. Man meunyoe lagée nyan generasi bansa, ék göt ukeue. Geukheun lé Nabi, "Ad-dinu biyadil fata." Agama akan kuat, agama akan jaya, agama akan kokoh pada tangannya pemuda yang sanggup berdiri di depan hambanya, di depan rakyatnya, pemuda yang sanggup berdiri khutubah Jumat, pemuda yang sanggup baca talikin manyét, pemuda yang sanggup dang keu imum seumayang, pemuda yang sanggup jeuet keu bileue meulasah, pemuda yang sanggup, yang mampu seumanoe manyét, pemuda yang sanggup poh bandét. Nyang poh bandét hana sie lam ujong. Jinoe nyang na pemuda nyang keu hong keunoe, hong keudeh, peudieng aneuk gob, abéh seunang. Cukup anco. Tapi jadilah kalian pemuda 5P juga. Pecandu salawat, pecandu sadakah, pecandu sembahyang, pecandu membantu manusia, dan pecandu bagian-bagian ibadat. Bék pecandu daripada narkoba. Jika kalian sudah kena, ka keunong narkoba nyan, anco kehidupan. Hana lé meuyum bak Allah Taala, hana lé meuyum bak agama. Leubeh-leubeh ka meuturi lewat ngon media sosial media. Jinoe hai mak meutuah beuneupatéh, droeneuh ka nan dua HP ka neuh saboh. Meunyoe neupatéh haba lôn, insya Allah göt aneuk droeneuh. Ilôn goh na sinyak lom. Ha, maka lôn peugah nyoe untuk bahan pertimbangan lôn. HP nyang tabloe uroe nyoe keu aneuk nyan HP Android. Oh mai, teungoh 12 goe nyoe. Oh, ka paloe na itamong lam tema lom. Nyoe. Iron duek ikei kudong. Ha, nyoe mulod cit nyoe, nyoe mulod cit. Ka mulod kali geupeugah lé gurée-gurée laén, ilôn lôn peugah laén. Tapi teutab meucikot bak ujong, lahé Nabi keuneuk-keuneuk suboh. Ha, itu teuh watée keuneuk suboh tapeugah bacut. Meunyoe neutem patéh hai mak generasi bansa neubloe HP silahkan, tapi beuneupatéh mak meutuah. HP nyang neubloe nyan HP Android kon salah pakai. Tapi pakai beuna atoran. Silahkan neubloe HP Vivo, Oppo dan lain sebagainya yang model layar sentuh. Tapi lôn peugét aturan, makna lôn peugét lôn keu pribadi lôn, keu adék lôn, keu kak lôn dan keu saudara lôn, lôn peugah bak keuluwarga. Lôn droen lôn anggap keuluwarga droen. Meunyoe ka neubloe HP keu aneuk agam nyang gohlom meukawen, keu aneuk inong nyang gohlom meunikah, artinya mantong dalam lindungan tanyoe. HP Android nyan neuboh batasan mak. Poh 11 watée aneuk meutuah HP bék bak kah bak jaroe mak, neujeuet lakée. Neujeuet? Alhamdulillah, lôn neutéh malam nyoe. Nyan neutem. Poh 11 watée HP neulakée aneuk meutuah kah aneuk lôn. Syurga kah aneuk meutuah bak rida lôn. Salah kah hana lôn tegur kah woe lôn lam neuraka. Meunyoe ka patéh aneuk meutuah haba ulôn tuan, HP poh 11 watée, meusé ka geuimé moh beuet. Bak moh beuet hanjeuet mé HP, yue sita rumoh, hanjeuet pakai. Iwoe aneuk meutuah pakai HP jeuet, duek sajan mak, bék nyang musöm lam WC. Nyoe aneuk agam lôt lam WC deh video-video call, man lam WC tinggai peubuet laén. Nyoe kai toe-toe. Man meunyoe hana sakét-sakét peue, teubiet-teubiet laén keudroe. Nyang peureulée peugah, HP nyang ka neubloe mak, HP nyan na kode sandi. Kode sandi HP aneuk, mak, ayah wajéb neuteupeue. Malam nyoe ka lôn peugah, meunyoe na HP aneuk droeneuh, HP nyang model kode sandi, neujeuet lakée kode sandi? Neujeuet? Alhamdulillah, saboh. Ka neuteupeue kode sandi macam-macam. Na iboh inan 5508. Neutanyong, peue 5508? Ijaweueb, tanggai 5, buleuen 5, 2008, jadian ngon Bang Marzuki. Jinoe meuturi jodoh bak Facebook, peuék-peuék bak Facebook. Oh, malam minggu, aku sendiri dalam kelambu, tidak ada yang menemaniku. Siapakah yang menjadi imam bagiku? Ijih imita beuna keu imum, keu makmum hana idong. Pane meurumpok imum. Sigoe minggu ipée status na awak like. I-like hai mak, like nyan like tuléh. Lek tabaca. Lek nyan pih macam-macam di dalam nyan, hana payah plôh, hana payah bi tarekat trok bak nyan keudeh. Ilek, imuturi, aku siap jadi imam untukmu. Langsong i-chatting hai mak dua-dua, bèk bak publik hana mangat ideungoe lé rakan. Assalamualaikum akhi, nyan phon lé. Waalaikumsalam ukhti. Boleh kenalan gak? Boleh-boleh banget. Boleh-boleh saja. Akhi tinggal di mana? Akhi tinggal di Meureudu. Itanyong lé akhi nyan, "Ukhti tinggal di mana?" "Ukhti tinggal di Pantai Labu." Ikheun lé ukhti nyan, "Akhi tinggal di Meureudu, iya. Kenal Kak Nah enggak?" "Kak Nah mana ya?" "Itu yang jual-jual lade jula malam." "Oh, itu neneknya saya kah?" Cucoe Kak Nah rupa jih. Hanyoe contoh lakèe meu'ah mina surah Kak Nah inoe. "Nama akhi siapa?" "Marzuki." "Panggilannya apa?" "Iki." Oh, Marzuki Iki panggilan. "Ukhti siapa namanya?" "Nurhayati." "Panggilan siapa?" "Uti." "Emangnya Bang Marzuki kerjanya apa setiap hari?" "Biasa, EU." Ini jujur dipeugah. Karena kejujuran yang pertama itu mengawali hubungan yang baik. Na malèe keu kamoe ngon lôn, lôn EU. Ijaweueb lé sinong nyan, "Tidak malu. Emangnya kamu kerja apa tiap hari?" "Ku u." Ah, ka cocok, lôn ék kah ku. Memang jodoh dua teuh. Ka meuturi-turi bak Facebook. Peuék lah layang Facebook yang baru. Bak beranda peuék, "Jangan berjalan di hadapanku, karena aku tak akan mengikuti arah jalanmu. Jangan berjalanlah di belakangku, karena aku tidak bisa menunjuki jalan arahmu. Dan berjalanlah di sampingku, karena engkau tulang rusukku." Nyan ka jatuh cinta, jula-jula malam call video. Nyoe lôn peugah zaman now nyoe. Ngon wab nyoe rusak binasa generasi bangsa. HP nyan buatan kafé, ipeugöt ijih untuk komunikasi. Trok u Indonesia, tabloe lé geutanyoe, tapakèk lé geutanyoe, meunyoe göt ureueng göt HP, brok ureueng brok HP. Kon salah HP nyang phon, salah ureueng. Uleue, ureueng. Call video jula-jula malam meutuwah. Nyan ban ka call video, nyan peue nyang deuh-deuh keudeh. Trok bak ék langong bak ujong geucupat. Lôn peugah bak droeneuh, pakon Teungku beurani neupeugah, pernah lôn teumeung saboh HP di Panton Labu. Lôn mita HP second. Hai enteuk, ka tabloe HP kon tapareksa-pareksa lé jih. Jih keu dumpu-dumpu kon tatéh lé. Nyang keujeuet na ureueng kheun, "Aneuk dara jameun jinoe lagèe tamsé barang di keudè. Jih gohlom tabloe jeuet coba-coba dilèe. Aneuk dara jameun jinoe lagèe boh kayèe. Jih gohlom tabloe jeuet rasa-rasa dilèe." Nyang meurasa. Thoi pajoh japli nyang keu ureueng. Ka. Call jula malam hai mak meutuwah. Ka neupareksa sandi, ka teumeung. Ban ka teuhah HP, neupareksa video, neukalon asoe video, na ureueng meu'en geudeue-geudeue dalam. Na ureueng meu'en tinju dalam. Hana Teungku, nyang na dakwah Teungku, beuet Teungku, pidato Teungku, nyan ka meutuwah. Ka, nyang keu lhèe neupareksa foto. Ci neukalon na foto teulanjang, foto nyang deuh aurat, nyang iteumeung lé gob ji-upload teuh sehingga memalukan. Meunyoe na hapus, peugah bak aneuk, "Aneuk, bèk foto-foto lagèe nyoe." Singoh ka peubloe HP, gadôh HP, iteumeung foto lé gob ipeuék paki, naseuhat aneuk tanyoe bèk poh lé barang kaho. Hana Teungku. Nyang keupeuet neupareksa asoe SMS. Sebab jinoe kode aneuk geutanyoe macam-macam. Bak call video malam, "Adik, ini udah jula malam, adik bobok, abang bobok. Sebelum adik bobok, sebelum abang bobok, ayolah kita cipika-cipiki dulu." Nyan deupeue ureueng cipika-cipiki. Nyang malam nyoe kupeugah. Abang jangan ngomong, adik jangan ngomong, tuléh aja. Tuléh bak SMS mak ai. M M M, U U U, A A A, C C C, H H H. Kiban baca? Muah ai peugah. Ubé na tu kheun. Nyang kode. HP bias, bahaya mak meutuwah. Memang cinta itu sifat kecintaan itu kepada hamba. Cinta itu adalah karunia Allah. Tapi uroe nyoe ureueng nyang berhubungan gara-gara pacaran dilandaskan cinta itu kepada maksiat. Nyoe nyang bahaya. Apapun adek, meunyoe adek cinta keu abang, adek meunyoe adek sayang keu abang, adek meunyoe adek setia keu abang, nyoe, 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 sehingga hilanglah keperawanannya. Hai mak meutuwah, 2016, Aceh termasuk wanita yang paling banyak entah bak sikureueng, entah bak 10 idong, ureuëng inong tingkat SMP gadôh peurawan, 70 persen, 2016. Neubayangkan lheueh tsunami lom. Bayangkan jinoe. Lôn peugah kon kareuna beungéh that keu ureuëng inong, mak lôn ureuëng inong, adék lôn ureuëng inong, kak lôn ureuëng inong. Sambilan lôn peugah keu adék droe lôn, ureuëng droe nyang muda nibak lôn, adék lôn keudroe neuh. Nyang tuha bak lôn, kak lôn keudroe neuh. Meunyoe kon ureuëng nyang peugah soe laén nyang peuingat, maka bék beungéh watée lôn peugah. Kon lôn tudoh, kon lôn peugah na, tapi apabila na, hindarkan maksiat. La taqrabu zina, jangan dekati zina. Artinya, salah saboh toe ngon zina ngon meucewek, ngon pacaran. Geupeugah lé ureuëng awai, "Bék ka meu'en, meu'en toe binéh mon, rhot lam mon." Itamah lé ureuëng nyang deungoe, "Tameu'en-meu'en binéh mon, ngat tatupat luek han rhot lé lam mon." La taqrabu zina, jangan engkau dekati zina. Itamah lé ureuëng geulam zina, jika ada di hadapan kamu, hantam saja. Ureuëng hana yo keu Allah. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah berbahagia. Meunyoe cinta ka meresap di dalam jiwa, bukan karena Allah, tapi karena syaitan dan maksiat, tanyoe hana peureumeun lé, lagée kheun lé awak kheun. Meunyoe na cinta di dalam dada ayah ngon po ma, han pat peugah haba tayue jak ukeue, dijak u likot tayue tagun bu, jitagun eungkot, dup dap dup dap dup. Su jantong meudhup-dhup, dhup dap dhup dap dhup. Lam jantong meudheuet-dheuet, malam han teungeut, uroe han teunang, teubayang-bayang wajah adinda. Tayue jak u blang, dijak u laôt, dijak meurumpok ngon Mas Daud. Dhup dhap dhup dhap dhup. Lam jantong meudhup-dhup, dhup dhap dhup dhap dhup. Lam jantong meudheuet-dheuet. Irama lagu peue, ya? Keureta malam. Nyang peureulée lôn peugah, hai mak, jangan jadikan aneuëk geutanyoe sebagai alat tamong geutanyoe lam nuraka Allah. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, tatamong dalam maulid. Walaupun hana panyang lôn tuan peugah, karena usia Nabi 63 thon, sejarah yang paling tinggi, sejarah yang paling panjang, yang tidak pernah habis kita uraikan dan kita ceritakan adalah kisahnya Rasulullah. Pakon? Karena kisah Nabi bukan diawali sejak lahé Nabi sampai wafat, tapi diawali pertama dijadikan nur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau kana ya Muhammad, la aflaka. Jikalau bukan karenamu ya Muhammad, sapeue hana lôn peugét. Tapi malam nyoe hana habéh lôn kisah selama 63 thon akan lôn meuceukat butir-butir nyang uroe nyoe jadi timbul tanya, bahan-bahan pertanyaan nyang kadang-kadang hana tateupeue, hana tatuteuh, maka lôn ulangkan dan lôn kajikan cuplikan-cuplikan saja. Kaum mak nyang tuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Lahé Nabi Muhammad bak tanggai 12 Rabiul Awal thon fil, yakni thon gajah. Lôn keuneuk peugah bak droeneuh, lahé Nabi Muhammad rasul nyang ke-25 di antara nabi 124 ribée, sama dengan Nabi Muhammad nabi dan rasul nyang ke-124 ribée. Nabi Isa 103.999. Karena nabi yang terakhir, maka Nabi Muhammad 124 ribée dan 25 rasul nyang ke-25. Na limong boh nabi yang di dalamnya dan rasul di dalamnya namanya ulul az. Yang pertama Nabi Nuh, yang kedua Nabi Musa, yang kelhée Nabi Ibrahim, yang keupeuet Nabi Isa, yang keulimong Nabi Muhammad. Lahé Nabi Muhammad bak tanggai 12 Rabiul Awal thon fil. Jiôh Nabi Muhammad ngon geupeuék Nabi Isa u langét manyang, langét nyang keudua, 671 thon. Jiôh Nabi Isa deungon Nabi Musa alaihissalam watée geupeulahé keunoe donya, jiôh 1100 thon. Jiôh Nabi Musa deungon Nabi Ibrahim, ayah Nabi Ismail, ayah Nabi Ishak, 571 thon. Jiôh Nabi Ibrahim deungon Nabi Nuh masa angén tofan ngôb bumoe, 2100 thon. Jiôh Nabi Musa, jiôh Nabi Nuh deungon Nabi Adam 2150 thon. Sama dengan antara Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa ngon Nabi Muhammad, jiôh Nabi Muhammad ngon Nabi Adam geupeutreun keunoe u donya 6155 thon. Sama dengan lahé Nabi Muhammad bak ribèe nyang keu-6. Umu donya neukeubah lé Allah 7 thon. Sama dengan lahé Nabi bak 6155 thon. Nyan ingat beugöt. Nyan umu donya. Pakon meunan Teungku? Di dalam tafsir Sawi Jalalain, surat As-Sajadah, "Muddatud dunya sab'ata alfin sanah." Nyoe meunyoe salah, nyoe pat na reukaman. Meunyoe salah, neutulông peurbaiki supaya bèk salah lôn bak lôn cok pham huköm. Nyoe kon keu yakin, seubatas seukilas info, breaking news ikheun. Muddatud dunya sab'ata alfin sanah. Allah ciptakan usia dunia masanya 7000 tahun. Ba'asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi alfin sadis. Allah bangkitkan Nabi Muhammad bak tanggai 12 Rabiul Awal bertepatan fi alfin sadis, ribèe nyang keu-6, sama dengan lahir Nabi jiôh ngon Nabi Adam 6155 thon. Jelas, lahir Nabi Muhammad bak ribu nyang keu-6. Sama dengan 1000 thon teuukeue. Geutamah bacut teuukeue. Yaziduhu fi ummatihi khamsa mi'atin sanah. Allah tambah usia bumi 500 tahun buat umat Muhammad. Sama dengan tanyoe tameuudép bak akhé jameun, bak ribèe nyang keu-7. Nabi Muhammad lahé bak ribèe nyang keu-6, tamah 63 thon. Sedangkan udép geutanyoe bak ribèe nyang keu-7, 7000, ribèe nyang terakhir, ribèe nyang keu-7, geutamah 500 thon sama dengan 1500 thon umu donya geukeubah keu geutanyoe umat Muhammad. Takira ngon umu Masehi ka 2019 Masehi. Takira deungon umu hijrah 1444 thon. Tatamah 6000 nyang ka u likot watèe lahé Nabi, sama dengan 'et malam nyoe umu donya 7440 thon, geukeubah 500 keu geutanyoe tameuudép bak akhé jameun 1500, sedangkan umu donya 1440 thon, 60 teuk tatamah 1500 hijrah. Apabila 1500 hijrah, kiamat donya, wallahu a'lam bisawab. Na yo neukiamat? Nyan na jeulaih lôn peugah saboh-saboh. Miseue lôn ulang jeuet. Keupeue cit deungoe nyan ulang? Iji ata lagèe geutuléh. Geutuléh geucatat, meunyoe salah jih tatanyong bak gurèe laén. Apabila salah lôn peugah hana neutegur, tamong lôn nuraka, droe-droe neukuhu. Aku tamong lôn sidroe ku. Nyoe inoe keuleubehan peugah haba na gurèe sampéng, na ureueng peubaiki. Nyoe peugah droe carông, duek saja ureueng bangai, peugah lôn carông, lôn carông. Aneuk bangai duek ikeue, pan carông. Peugah droe tari meungon ngon ureueng brôk hi. Igoe rapi, ya duek sawan sajan ureueng boneng-boneng dum. Peugah tu, nyang paleng tari kawan, lôn pan tari mai gob boneng mandum. Maka meunyoe salah neupeurbaiki, neutanyong bak gurèe-gurèe laén. Ka lôn vonis 1500 thon kiamat donya. Meunurot kitab nyan, pat nyang salah tu neuseutôt balek. Dalam hadis qudsi, "La taqumus sa'ata hatta la yubqa ala wajhil ardi taqulu Allah fi qalbi wa lisani." Artinya, han ilèe geupeudong kiamat donya lé Allah, han ilèe geupanco donya nyoe. Meunyoe mantong lam donya nyoe ureueng nyang ingat keu Allah, baik bak lidah atau lam hati, sama dengan tacok kiamat ubit, han geubi bala lam saboh gampông. Meunyoe lam gampông nyan na ureueng ingat keu Allah, itanyong lé ureueng, "Hai Teungku, lam gampông kamoe na ureueng seumbahyang, tapi bala cukôp lé troh teuka. Seumbahyang na, beutôi tan." Nyan, tatanda ureueng göt akai bak beutôi seumbahyang. Tatanda beutôi seumbahyang gobnyan göt akai. Pakon meunan neupeugah? Dalam bahasa Arab salat, dalam bahasa Indo seumbahyang, lam bahasa Aceh seumanyang. Ya kan? Nyoe mak bahasa jameun kan? Ureuëng Aceh jinoe ka tuwoe keu bahasa Aceh asli. Ceudah hana geuteupeue, canden hana geuteupeue. Nyang na geuteupeue cantik, beautiful. Rihon hana geuteupeue. Makanan Aceh karab gadôh, lugok, bak-bak, kulak. Jih peue engkui keu bu? Engkui. Boh kodok. Ai boh cangguek. Peue lom. Jinoe makanan nyang keu makanan-makanan pizza, burger. Nyang keu nyan makanan. Tabuka puasa deungon boh rorom, pajan tateumé kalon boh rorom nyan lam puasa, i luwa puasa taseutôt maté han meuteumé. Timphan pajan tateumé rasa beungoh uroe raya. Itanyoe, inoe boh rorom ikeu kan? Mita dah pidie aja boh duek beudôh lé. Sabab igoe watée masak itu, watée ka masak beudôh. Duek beudôh. Meunyoe tanyoe timphan inoe, timphan keu meunyoe Aceh Selatan deh lipék ikeu. Karena igoe peugah pék-pék. Meunyoe tanyoe inoe watée tapajoh bu tarah jaroe dalam glok takheun. Meubèk salah lam saboh gampông daerah di Meulaboh ideh tembok ikeu. Watée na ureuëng dakwah geu, "Hai, hana kabeuet tembok kau keudugong ngon peue pajoh bu." Tinggai ibeuet tembok, geupeuet tembok. Hai ibeuet ka glok. Ji unik-unik bahasa nyan. Ka mak meutuwah. Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman. Lôn keuneuk meuceukat keulebihan lahé Nabi. Di dalam kitab Majlisus Saniyah, neubuka halaman meubèk salah 156 teuntang masalah keulebihan uroe Senin. I luwa meutuléh kitab nyan. Tatkala lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatkala Nabi Muhammad geukandong lé mak neuh Aminah binti Abdul Wahab, keu mak Nabi bèk tapeuulok-ulok, bèk takheun-kheun nah, bèk takheun-takheun lah. Karena hana ureuëng laén nyang rayeuk pangkat seulaén ma geutanyoe, yah geutanyoe, seulaén ma Nabi ngon yah Nabi. Bèk tapeunyét-nyét bahasa keu mak Nabi. Na hôi bang lah. Dek na. Hanjeuet meunan tapeuulok ayah Nabi. Beutrok-trok takheun Abdullah, Aminah. Bèk peugah-peugah bahasa nyang hana-hana gèt keu keuluwarga Nabi. Keu masalah peugah haba ngak hi meugeutren bacut, bèk sampai iwoe keu bahasa ulok, dosa deungon Allah, dosa deungon Rasulullah. Tapeuulok-ulok keuluwarga Nabi, meusti peuulok-ulok keuluwarga nyoe paki lé. Uroe nyoe bahasa ulok-ulok lam keuhidupan nyoe ka biasa. Tahôi aneuk hana troh-troh lé. Taboh nan aneuk Ismail. Watèe tahôi droe teuh, hai nyak maé keunoe kajak. Ka tapeutrok tahôi. Keu nan aneuk teuh tajeuet kheun maé. Bahkan maé nyan kon nan Nabi Ismail. Pakon keu Nabi Ismail hantom takheun Nabi maé. Pakon aneuk takheun maé. Berarti sama dengan hana tahargai nama Nabi Ismail. Nyan iwoe dalam adab geutanyoe memberi nama lam kitab Sairus Salikin. Ka jeuet lah tahôi maé, meunyoe jeuet teungku, ka jeuet lah teungku maé, meunyoe jeuet pak guru kan pak é beda. Abad tingkat-tingkat. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Kelebihan nyang pertama, tatkala Nabi neukandong lé mak neuh Aminah binti Abdul Wahab, mak Nabi hantom pernah rasa sakét. Droeneuh sakét, mak? Sakét, ya? Mak Nabi hana hawa keunoe keudeh, tanyoe ka hawa boh meuria teugeudam ngon tumét ureuëng na cit meukam baki. Hawa kalon itoh ék manok, hawa com ék lumo, hawa kalon ureuëng paké, hawa kalon lakoe teungoh geutran ék. Macam hawa Aminah hana. Dalam satu riwayat neupeugah pruet mak Nabi, batiniah mak Nabi hana meunonjol keu depan, hana meubeuntuk. Nyoe teujadi khilafiah, karena nyan hana lazim bak ureuëng inong, tapi bak mak Nabi geupeulara lé Allah. Nyoe keu kon nyan uroe kiamat tatanyong bak mak Nabi. Bèk neutanyong bak lôn malam nyoe han lheueh buet. Ureuëng inong jinoe geutanyoe sibuleuen ubé preue, dua buleuen ubé bijéh lada. Lhèe buleuen ka meusifeuet, peuet buleuen jeuet keu manusia. Limong buleuen meugrak jaroe gaki, nam buleuen meutijik bulèe roma. 7 buleuen di pintoe arah, 8 buleuen meuputa-puta, 9 buleuen budak lahé keunoe u donya. Ah watée lahé geucok lé ayah, geuazan blah uneuen, geukamat blah wie, geubaca ayat-ayat, geupeuturi syahadat keu aneuëk. Meunyoe ayah jeuet azan, meunyoe ayah han jeuet azan, geutéh cit azan. Geucok aneuëk geupeuéh laju geutingkue geumat lagée nyoe, geuazan laju bak punyueng blah uneuen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Sampai Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Sampai Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la, han beutôi-beutôi azan. Mula ulang. Ladôm ka meunan. Oh, watée trok, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi," sampai "fil alamina innaka Hamidum Majid." Assalamualaikum warahmatullah, ka geuseumayang aneuëk. Meunyoe model han jeuet azan. Na nyang model sapoh han jeuet kheun, geumuthom keudeh lam WC geujak duek. Nabi Muhammad hana meunan. Tatkala lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak beungoh 12 Rabiul Awal, thon fil nyan, thon gajah, Allah hadirkan wanita yang mulia. Yang pertama yaitu Maryam mak Nabi Isa. Nabi Isa nyan adalah rasul yang ke-24. Oh lahé Isa poma seumanoe, neuundi asoe sibijéh mata. Neucok lé Isa peuéh lam ayôn, neucom bak ubon ka oleh poma. Yahudi tanyong bak limong uroe, Maryam iem droe han sapeue haba. Neuseuôn Nabi Isa di dalam ayôn, beukaturi lôn Allah nyang peuna. Nyan irhas. Irhas, mukjizat, keuramat, istidraj, dan padub-padub boh lainnya, nyan keulebihan-keulebihan nyang geubri lé Allah. Di antaranya nyang paleng brok geupeunan istidraj, geupeulurong lé Allah. Irhas, keulebihan nyang geubri lé Allah keu nabi gohlom jeuet keu rasul. Mukjizat, keulebihan nyang geubri lé Allah keu nabi ka jeuet keu rasul. Keuramat, keulebihan nyang geubri lé Allah kon nabi, kon rasul, tapi waliullah atau ulama-ulama nyang ka geucab lé Allah, ureuëng-ureuëng nyang jiôh deungon dunia, geupeunan keuramat. Lôn deungoe saboh-saboh ceurita dari ureuëng-ureuëng nyang jeuet tadeungoe keuramat ulama-ulama geutanyoe di Aceh. Pernah keuramat Abu Tanoh Abee, dalam seujarah lôn deungoe pun bak ureuëng-ureuëng peugah laén, pernah geujak dakwah keudeh u Meulaboh, geuék ngon moto Chevrolet geujak dua ngon deungon santri di dayah. Lheueh woe dakwah, geuwét jalan Gunong Geurutée, maté moto bak teungoh jalan, geutanyong lé Abu, "Pakon maté moto aneuk meutuwah?" "Abéh minyeuk sang Abu." "Pakri Abu hana troh tawoe?" Geukheun lé Abu, "Bensin hana." "Hana Abu, pane bensin bak teungoh jalan?" "Ié aqua tajok lé panitia." "Hok aba, mantong Abu." Cok ié aqua, plè lam tangki moto. Geupeudeb moto, udeb moto, woe u dayah deungon ié aqua. Geukheun lé Abu bak supir, "Aneuk meutuwah, lôn jak éh, gata jak woe. Singoh beungoh bék taboh lé ié aqua, han udeb moto." Nyan keuramat geupeunan. Ié aqua jeuet keu bensin, geutanyoe Honda bensin, tapasoe solar, maté Honda, han udeb. Padahai ka sama-sama minyeuk, minyeuk bensin ngon minyeuk solar, minyeuk han udeb. Nyan keuramat geutanyoe, tanyoe ka sering tamat kurab. Keuramat Abu laén dalam sejarah, almarhum, Allahummaghfir lahu, Abu di Aluk Bili Karimuddin, Panton Labu. Dalam sejarah cit lôn deungoe, nyoe ngon kon cerita. Cerita tambah cerita sama dengan cerita. Nyoe ngon kon wallahu a'lam. Peureulée peugah keulebihan karamah. Neuék Honda lagée Honda Super John nyang ék lé almarhum, Allahummaghfir lahu, pung peue keuh? Nyang ka meunuwak meuninggai biasa sunang. Ah, Mando Geupi. Ya, Honda nyan, pi Honda nyan lagée Honda nyan. Neubeudôh di dayah, neujak u Panton, keunong razia bak simpang Rawang Iték, iseutôb lé teuntara. "Dong, Abu, dong. STNK mana?" SIM mana? Hana STNK, hana SIM. Jika tidak ada dua-duanya, Honda kami tilang, Honda kami sita. Geugleng laju bak garéh putéh, geubeudôh Abu geujak ngon tepak keudeh u Panton Labu. Honda jibeuet hanjeuet, jipudeb hanjeuet, jitulak hanjeuet, kreueh ceukang keudroe nyan. Lheueh seumayang Asa, geuwoe Abu geutanyong, "Ka beres Honda lôn?" "Apa beres? Ditolak tak bisa, hidup pun tak ida." Geucok geupudeb keudroe, geuwoe ka udeb lom, keuramat. Idroeneuh ureueng inong keuramat, keu soe keuramat? Keu aneuk. Nyang keujeuet meunyoe beungéh-beungéh that aneuk, meuseu biet-biet neupeucrok, neucok parang neutiek, "Oh aneuk, oh aneuk, beu syeuruga lieh keuh." Syeuruga lieh neukheun, bèk nuraka. Beumeutuwah, beungéh-beungéh yue meutuwah, meutuwah beujeuet keu Abu Paya Pasi, beujeuet lagèe Abu Tumin. Syeuruga lieh, syeuruga lieh, syeuruga lieh. Ilieh lé syeuruga singoh. Aneuk beuseuréng neupujoe. Ban neuduek-duek meuseu aneuk miet keu jak keunoe biet-biet nan. Ban neuduek-duek i luwa meuseu bloe-bloe campi. Pun nan teupeu. Aneuk lôn barô 2 buleuen ijak beuet bak Darul Muta'allimin. Kitab Mahli sira iplueng jihafai. Itanyong lôn, "Hai kiban iplueng?" Iplueng jinoe, "Mahli, Mahli, Mahli, Mahli." Ha, ka hebat. Beuneupujoe aneuk, bèk neukheun-kheun barang kapeue. Nyoe aneuk bajèe takheun keu aneuk, aneuk mamplam takheun keu aneuk. Alah hai aneuk, lagèe aneuk asèe. Nyan deungoe lé asèe kobra beungéh. Ikôt lé asèe, "Oh, bèk meusaba aneuk kah lagèe aneuk kèe." Peue pasal lagèe aneuk asèe? Ah, bèk kheun-kheun beungéh asèe laén. Lagèe aneuk lôn neukheun, bèk neukheun lagèe aneuk asèe, beungéh asèe-asèe. Ah, idroh lé asèe tu. Ilôn na aneuk droe ku, hana kukheun lagèe aneuk droe lôn, aneuk asèe, aneuk asèe cit. Nyoe ladôm meunoe, ureueng kadang-kadang akai ureueng leubeh paléh daripada akai binatang. Contoh, bui, bui teungku. Makanan bui biasa kan boh ubi. Nyan cukôp ék boh ubi. Makanan asèe ék, nyan ék-ék geutanyoe nyan hana toh barang kaho, leubeh-leubeh ék ureueng bong. Nyan bong asèe-asèe laén teuk. Ha, bèk nyan meunyo ék bong nyan bungkôh lam plastik, rom keudeh, meunyo ka bong suwék-suwék lam jih hana peue. Ha, ladôm ék geutanyoe, tato ék nyang maté seungko masa boh tanoh blang. Ha? Di asèe ék kok hawa. Na tom deungieng bui pajoh ék, asèe pajoh bak ubi? Na? Hana. Di asèe turi eumpeuen droe, di bui turi eumpeuen droe. Di asèe hai pajoh boh ubi, di bui hai pajoh ék. Tapi na ureueng teungku, harta yatim geupajoh, harta fakir miskin geuseukuet, peue-peue nyang na geuampu, soe paléh gobnyan ngon asèe? Apa deh? Paléh manusia bèk yo-yo neukheun. Hana desya teuh. Ci neukalon jinoe soe-soe ureueng nyang ka memang pernah geukhianati. Baik khianati Allah, sumpahnya, bangsanya, rakyatnya. Ka sép jra teuh barokon. Nyoe beuneuteupeu hai ma. Soe-soe mantong singoh nyang jeuet keu peumimpin, soe-soe keudeh. Keunan ureueng kheun, "Peue tiep piléh peumimpin, nyoe tukang EU, EU." Kon nyan masalah jih. Agama selamatkan hari ini. Bukan berarti nyoe, "Oh, nyan teungku awak piléh nombor 2." Kon. Hana urusan nombor 2, bak bajèe na empat peugah dua, tapi kon dua nyan. Dua laén. Artinya mita ureueng inong dua droe teuk. Peurumoh keudua artinya. Kon piléh nombor 2, ilôn hana urusan keunan. Artinya, uroe nyoe tasadari lé geutanyoe. Soe mantong peumimpin ukeue, artinya peumimpin nyang geuturi Allah, beuyo keu Allah. Meunyoe Allah yo, yo keu ureueng laén. Nyoe keu Allah hana yo, pane yo keu geutanyoe. Geutanyoe teungku kai peungeut teuh. Treb kai peungeut. Meunyoe kheun Aceh, nazam meunoe. Seun-seun bacut, seun-seun bacut, nyang raya pruet ka abéh lahé. Seun-seun bacut, seun-seun bacut, ka jipeungeut sabé-sabé. Seun-seun bacut, seun-seun bacut, jipreh-preh ulama teungeut nyang ubit-ubit jisak gambé. Watée rapat sabé teungeut, oh teukeujot ureuëng tan lé. Kheun seutuju sira teungeut, rakyat ubit tan soe pike. Pike keudroe keu asoe pruet, soe tapeungeut ukeue nyoe sabé. 2019 peugah bacut, bék dipeungeut tanyoe sabé. Mulia langai watée musém blang, mulia eumpang bak taboh padé. Mulia rakyat watée peumilihan, óh ka meunang jituri tan lé. Beutôi salah? Peubloe nyang na di Teungku rakyat geucatung intat sop dalam awé. Ban ka damé tan lé teuingat laloe ngon pangkat moto CRV. Laloe ngon putroe silop meujungkat keu rumoh rakyat bintéh tan lé. Geuéh lam geudong até mangat rumoh rakyat hana soe pike. Nyan uroe nyoe nyang tapike. Maka meunyoe na awaknyan nyang pajoh péng aneuk yatim, nyang pajoh péng fakir miskin, nyang khianat bansa, nyang khianat peunutoh, nyang khianat wali, nyang mulia almarhum Wali Nanggroe, nyoe keuh nyang geukira leubeh paléh nyan deungon bui nyang hantai pajoh makanan asèe, deungon asèe nyang hantai pajoh makanan bui. Na gata? Na gata lôn? Neujak keunoe keu lôn geuh. Nyoe untayan bansa Aceh nyang isah-sah bak lôn sidroe dua teungku nyan neupeugah, hana payah neupeugah, kupeugah keudroe. Banyaknya kekecewaan kita rakyat, tapi apalah daya, yang penting geutanyoe sembahyang bèk tinggai, puasa bèk tinggai, hablum minallah wa hablum minannas, beupah hubungan ngon Allah bèk tinggai ibadat, ngon manusia bèk putôh asa, bèk tamuprang sabe-sabe syedara. Meunyoe di donya tameukoh-koh silaturahim, la yadkhulul jannah qati'ur rahim, meutuléh bak pintoe syeuruga Jannatun Naim. Hanjeuet tamong gata-gata nyang koh silaturahmi. Di donya tameukoh-koh hubungan gara-gara leubeh tanoh bacut ka meupake abang-abang. Adék ngon abang ka meudawa. Gara-gara peurumoh hanjeuet item ngon tanyoe, item ngon adék ka meupake. Nyoe geukoh silaturahmi. Maté kah han kujak lôn, maté lôn bèk kajak kah. Putôh hubungan syedara, maté hana seumpat lakèe mah. Uroe akhirat beuteuga that ibadat, tamong syeuruga hanjeuet tamong. La yadkhulul jannah qati'ir rahmi. That trép jak jeuem nyoe. Ka, dua. Lahé Nabi Muhammad geuhadirkan Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Isa, Asiah istri Fir'aun. Ureueng meuiman keupada Allah, nyan bèk tapeuleueh lé ceurita nyan, tapeuleueh thôn ukeue. Inoe baru kali nyoe na ureueng yue-yue meunan. Tapi beres di gampông nyoe, tajeuet jak sigoe teuk. Mantap, ha. Isra Mi'raj, ha? Mantap, ha. Nunggu Isra Mi'raj sigoe teuk. Beda bukan Isra Mi'raj inoe, bukan Isra Mi'raj. Ka hai mak meutuah. Nyan dua droe ureueng. Soe lom nyang na watèe nyan? Nyang keupeuet, nyang keulhèe Aminah mak Nabi teungoh geumeulahirkan. Nyang keupeuet itulah yang namanya ibu angkat Nabi. Siapa namanya? Panéh Halimatun Sa'diyah. Neudeungoe. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miskin harta hana, melainkan nyang na harta neukeubah, sidroe jariah limong boh unta. Sidroe jariah, jariah lamiet keuneuk bah Abdullah. Karena awai-awai mantong lamiet, namanya Ummu Aiman itu nama gelarannya loh, nama aslinya Barakah binti Sa'lah. Man pakon meutuléh lam kitab-kitab Ummu Aiman, begini loh ceritanya. Nah, kan bahasa meugaul bacut. Ka, deungoe lom. Barakah binti Sa'labah pakon meubalek keu Ummu Aiman lam kitab, meunoe lam seujarah neupeugah. Nyan mak angkat Nabi. Watèe Nabi Muhammad usia 4 tahun, geucok lé Halimatun Sa'diyah. 2 thôn disideh geupuwoe bak Aminah. Umu 6 thôn Nabi geupakat jak saweue ayah neuh, i ho Madinah. Neubalek inan sakét di Abwa, meuninggai ma Nabi, usia Nabi 6 thôn. Kemudian Nabi tinggai sajan Ummu Aiman serta Abdul Muttalib, neneknya Nabi. Meuninggai gobnyan, tinggai ngon Abu Thalib. Umu 12 Nabi geujak meukat u nanggroe Syam. Umu 25 Nabi geumeunikah deungon Khadijah binti Khuwailid. Ummu Aiman mantong sajan Nabi. Watèe Nabi usia 40 tahun, Nabi geuangkat jadi rasul. Isra dan Mi'raj Nabi. Geujak teurimong seumbahyang siuroe simalam limong watèe. Watèe ka lheueh tamong lam syeuruga, ka lheueh rhot lam nuraka, jauh deungon Isra Mi'raj, bak saboh uroe neuduek-duek ngon sahabat. Geutanyong, "Ya Rasulullah, droeneuh ka lheueh tamong lam syeuruga?" "Ka." "Na neukalon bidadari kiban tari rupa?" "Luar biasa, tidak ada banding sa dalam dunia." Geutanyong lé para sahabat, "Di donya nyoe na bidadari lagèe lam syeuruga?" "Na," geujaweueb lé Nabi. "Soe?" "Barakah binti Sa'labah, dialah wanita yang telah membesarkan diriku, dialah wanita yang selalu ada di sampingku." Mak angkat Nabi, Barakah binti Sa'labah. Na reuncana taneuk meunikah ngon Barakah binti Sa'labah, meusidroe hana soe tem. Padub umu? 57 thôn bak watèe nyan, mantong peurawan ting-ting. Ibeudôh sidroe aneuk muda, Yazid bin Ais, dari Bansa nyang kon Quraisy, kana le bansa ka tuwoe ulôn tuan. Badui, Badui. Meukawenlah deungon Barokah binti Sa'labah. Sithon siteungoh lheueh meukawen, hamil, lahé-lah aneuëk agam. Geucok aneuëk agam lé Barokah binti Sa'labah, geujok bak Nabi, "Ya Rasulullah, namailah nama anakku." Geuboh nan lé Nabi, Aiman. Ah watée ka na aneuëk agam Aiman, ureuëng Arab hana geuhôi lé Barokah bak watée nyan. Barokah, keunoe kajak, Barokah, hana, isingkat deungon nama Ummu Aiman. Ummu artinya mak, Aiman aneuëk agam, artinya hai mak Aiman. Sampai trok u Aceh, hai mak Idolah. Hai mak Aminah. Itu awal mula daripada kisah Ummu Aiman. Mudah-mudahan Allah geuneupeutamong syurga Ummu Aiman karena beliau beriman dengan Allah dalam agama Islam. Meninggalnya setelah meninggal Nabi. 63 thon meninggal Nabi, Ummu Aiman meninggal umu 82 thon. Mudah-mudahan beumeurumpok tanyoe dengan Ummu Aiman. Itulah mama angkatnya Nabi yang hadir. Mak seubut Nabi, mak susu Nabi Halimatun Sa'diyah dari negeri Bani Sa'ad, nyan bék lé tacerita. Dalam kelebihan lahé Nabi, tatkala lahé Nabi Muhammad, syaitan-syaitan, jin-jin, han jeuet jiék lé u langét manyang, pakon Allah ka neutôb, ka neubenteng langét, han leupah lé ék. Jikrik ubena syaitan, jimoe, jideungoe lé Iblih. Pakon kaklik hai jin, pakon kaklik hai syaitan? Ijaweueb, "Ya daulat tuanku raja Iblis yang tercinta, yang termegah, yang terkuat ateueh rueng donya. Uroe nyoe kamoe han jeuet meuék lé u langét manyang, aléh pakon?" Ikheun lé Iblih, "Ci rawon rata nanggroe, ci rawon rata donya, ci pareksa, pakon awak kah han jeuet kaék u langét manyang." Jiteumeunglah saboh cahya nyang tembus keu langét manyang, ijak keunan ikalon Nabi ka lahé dalam keuadaan teugom, dalam keuadaan suci, dalam keuadaan hana meulabô darah, hana meulabô deungon darah khitan, na badan Nabi lam yahtalim. Ilapor bak jin, "Tuan, kami sudah tahu perkara pakon kamoe han jeuet meuék u langét manyang, sebab karena ka lahé Nabi." Disinan keuh pertama Iblih jiklik ubé raya, pakon karena ka jiteupeue Muhammad penutup Nabi, penghapus segala dosa, peutunyok rauh untuk turi Allah Taala. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia, cukup le kelebihan-kelebihan lahé Nabi lom, ukeue dan panyang lom sampai usia Nabi 63 thon geutinggai donya. Hijrah Nabi, Isra Mi'raj Nabi, padub droe aneuk Nabi, padub droe peurumoh Nabi, kiban sejarah wafeuetnya Nabi, sampai kerajaan trok Islam bak geutanyoe nyoe, habéh lôn peugah nibak malam yang berbahagia nyoe. Lôn tuan rasa mak, peue nyang lôn tuan sampaikan, beujeuet keu mau'izah hasanah, beujeuet keu bahan pertimbangan pribadi ulôn tuan sendiri, umumnya keu droeneuh, beugeutueng geutanyoe lé Allah sebagai hamba neuh, beuneutueng lé Nabi Muhammad sebagai umat, beuneuyak cok geutanyoe lam nuraka, meunyoe tamong nuraka, meunyoe hana tamong nuraka, beumeuseurta tamong syurga deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahai malaikat Allah yang hadir, yang geunonton, yang neukalon kamoe, meuduek bak teumpat nyang hana layak kira-kira meunurot manusia, tapi layak meunurot Allah Taala. Neusaksikan, wahai malaikat Allah, droeneuh nyang kalon uroe nyoe, neucatatkan amalan duek kamoe nyoe, kamoe meuduek nyoe, kamoe meudong nyoe, kamoe meudeungoe nyoe sebagai tanda cinta kamoe keu Rasulullah. Beugeutueng kamoe lé Rasulullah uroe kiamat. Amin, amin ya rabbal alamin. Neubeuet jaroe tameudoa. Lôn baca doa, droeneuh kheun amin. Neupet mata ngon ikhlas, bék neukalon keunoe keudeh. Pakon lôn yue pet mata? Kareuna tameudoa seucara gaéb. Dub ureuëng nyang tem bak tupée, tupée teuh bak u, barang nyang deuh payah geupet mata siblah, nyang hana deuh payah pet bak dua blah. Neubeuet jaroe, tameudoa, nyang hanjeuet keunan meudoa ka jeuet di awai. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba waliwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li wa li ustadzina wa li masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Rabbon, neupeuamphon desya kamoe nyoe, ya Allah. Kamoe manusia nyang hina dina ateueh rhueng donya, ya Allah. Kamoe manusia nyang hana luput daripada salah dan desya, ya Allah. Kamoe manusia nyang kon maksum daripada segala desya, ya Allah. Desya ubit, desya raya, desya lahé ngon desya batén, ya Allah. Desya jaroe, desya gaki, desya bibi ngon desya mata. Desya uroe ngon desya malam, desya deundam ngon kaum lingka. Desya até, ya Allah, nyang tersembunyi, nyang kamoe som, ya Rabbana. Ya Allah, ya Rabbon, neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe, ayah kamoe, ma kamoe, aneuëk-aneuëk kamoe, gurée-gurée kamoe, syedara kamoe, sanak famili kamoe, ureuëng nyang iri até, nyang benci, nyang dengki keupada kamoe. Neubuka pintoe até ureuëng nyan, ya Allah, bék lé benci keupada kamoe. Neubuka pintoe até ureuëng nyan, ya Allah, beudôh pintoe até cinta keu Droeneuh, keu Rasulullah, keu agama Droeneuh, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, neupeuamphon desya gurée-gurée kamoe nyang bi iéleumé keu kamoe dumna, nyang peuturi hareuem, nyang peuturi haleue keupada kamoe, nyang peuturi beutôi, nyang peuturi salah, nyang peutunyok arah meunuju bak Droeneuh, ya Allah. Ulama-ulama kamoe nyang na di Aceh, nyang na bansigom donya, nyang beuritikad Ahlussunnah wal Jamaah, neubi, ya Allah, beuna sajan kamoe, beuneutulông kamoe, ya Allah, untuk peuturi Droeneuh, ya Allah. Neubantu kamoe, ya Allah, uroe kiamat, beusajan deungon gurée-gurée kamoe, beusajan deungon junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ibadat nyang kamoe keureujakan beuneuteurimong, ya Allah, beuneutueng keuhadiratan Droeneuh, ya Allah. Bék neutulak ibadat kamoe, ya Allah. Apabila keubaikan nyang kamoe peubuet, ya Allah, neuganda pahala keupada kamoe. Apabila keusalahan nyang kamoe peubuet, ya Allah, neuhapuskan desya, neupeutunyok, ya Allah, arah nyang beutôi keupada kamoe. Ya Mujibas Sa'ilin, ya Allah, ya Rabbana. Apabila maté kamoe, ya Allah, neupeumaté kamoe dalam kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe nyang meusifeuet deungon Kabir. Apabila kamoe meu-éh dalam kubu trok dua droe malaikat Mungkar ngon Nakir, beu-ék kamoe bi jawaban. Ya Allah, ya Tuhan kamoe nyang meusifeuet deungon Muqit, watée neubangkét kamoe di yaumil akhirat, neubi, ya Allah, kamoe dalam seunang geumbira dalam roh umat Rasulullah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe nyang meusifeuet deungon Jamal, watée kamoe cok, ya Allah, uroe kiamat, deungon jaroe uneuen kamoe teurimong suhuf amal. Ya Allah, ya Tuhan kamoe nyang meusifeuet deungon Hasyar, desya nyang kamoe peubuet di donya, ya Allah, desya nyang kamoe peubuet di donya, ya Allah, bék neupeudeuh, ya Allah, dalam blang padang mahsyar. Malée that kamoe, ya Allah, ngon Droeneuh, malée that kamoe deungon junjungan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kamoe nyang meusifeuet deungon Rahim, neupeutamong kamoe bandum, ureuëng syik kamoe, gurée kamoe, aneuëk-aneuëk kamoe, istri dan suami kamoe, umat Muhammad, u dalam syurga Jannatun Naim. Bék neupeudeuh, ya Allah, bék neupeutamong kamoe, neuazeueb kamoe di dalam nuraka jahim. Ya Allah, kamoe sadar akan diri kamoe, kamoe han patot tamong syurga Droeneuh, ya Allah, kareuna desya nyang kamoe peubuet ateueh rhueng donya. Desya kamoe ngon ureuëng syik kamoe, desya kamoe deungon suami kamoe, desya kamoe deungon aneuëk-aneuëk kamoe. Kamoe hana meuhiro aneuëk-aneuëk kamoe bak seumah Droeneuh, ya Allah. Kamoe han patot tamong syurga Droeneuh, ya Allah. Desya kamoe meuleupah jai, ya Allah, tujoh peutala langét ngon tujoh peutala bumoe. Tapi kamoe yakin, kamoe yakini, ya Allah, ampunan Droeneuh leubeh rayeuk daripada desya nyang kamoe peubuet ateueh rhueng donya. Ya Allah, kamoe han sanggob tamong syurga, tapi, ya Allah, kamoe han sanggob meutheun azeueb lam nuraka. Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, deungon kasih sayang Droeneuh, deungon rahmat Droeneuh, ya Allah. Neupeutunyok rauh keubaikan keupada kamoe, ya Allah. Ya Allah, bék lé neucok umu kamoe, bék lé neutarek nyawöng kamoe, ya Allah, sigohlom troh kamoe saweue Rasulullah, sigohlom troh kamoe saweue Ka'bah Baitullah, sigohlom troh kamoe com Hajar Aswad. Ya Allah, bék lé neucok umu ureuëng syik kamoe, sigohlom ureuëng syik kamoe seunang dan geumbira deungon saleh kamoe, deungon saleha kamoe, ka yakin ureuëng syik kamoe, kamoe sibagai aneuëk nyang akan meudoa keu ureuëng syik kamoe tatkala ureuëng syik kamoe meuninggai donya. Ya Allah, meunyoe neupeumaté kamoe, ya Allah, beumaté dalam Islam, beumaté dalam iman, beumaté dalam kalimah la ilaha illallah, beumaté dalam kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, malaikat nyang hadir, nyang geunonton, nyang geukalon kamoe sibagai saksi kamoe, kamoe gampông Krueng Juli Barat nyoe, ya Allah, meuakui sibagai umat Muhammad, kamoe patuh akan segala peurintah Droeneuh, kamoe lakukan akan segala peurintah Rasulullah, beuneutueng kamoe, ya Allah, sibagai hamba Droeneuh, ya Allah, beugeutueng kamoe lé Rasulullah sibagai umat Droeneuh, ya Rasulullah. neutôm kamoe, ya Rasulullah, uroe kiamat. Hana tuho kamoe tajok uroe kiamat. Hana tuho kamoe langkah untuk kamoe lakée syafaat, keucuali bak Droeneuh, ya Rasulullah. Nyang uroe nyoe kamoe meuiman keu Droeneuh. Hana kamoe kalon wajah Droeneuh. Hana kamoe kalon wujud Droeneuh. Cuma kamoe seubut nama Droeneuh dalam seulaweuet kamoe. Cuma kamoe seubut seulaweuet dalam seumbahyang kamoe. Ya Rasulullah, neuakui, ya Rasulullah, uroe kiamat kamoe sibagai umat Droeneuh, ya Rasulullah. Hai kamoe theun, ya Rasulullah, azeueb nuraka. Ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bèk ilèe neubeudôh meunyoe seulaweuet gohlom habéh. Sebagai penghormatan adab geutanyoe, adab meuseulaweuet bèk beudôh, kayém takalon lheueh seumayang, ureueng kadang-kadang lheueh baca doa, lheueh Fatihah geubeudôh aju seulaweuet sira geujak, nyan hana adab. Tabaca seulaweuet beu habéh, takasad, "Ya Rasulullah, nyoe seulaweuet kamoe persembahkan sebagai kamoe jaminan beuneutueng keupada umat droeneuh akhé jameun." Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Pat-pat nyang salah, pat-pat nyang kureueng paih, pat-pat nyang salah lôn peugah teuntang masalah seujarah Rasulullah, kureueng muphom, kadang lôn tuan, kadang watèe lôn beuet di dayah le teungeut ngon jaga, lôn tuan lakèe meu'ah. Gurèe geutanyoe rata sagoe na, alim ulama rata sagoe na, pat-pat nyang memang keuliru dan salah paham, jeuet neutanyong ho laén. Meunyoe salah, neutulông peuingat ulôn tuan deungon nomor HP atau meulalui sosial media bak Messenger deungon akun Facebook Masyhur Waharoni. Nyan geulantoe promosi. Oh, nyoe mantong dapat lôn sampaikan, di mana kekurangan dan kesilapan, jeuem ka tunyok poh 12 lewat 20 minit waktu Indonesia bagian Krueng Juli Barat. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.